Assalamualaikum, bunda, calon bunda. Kali ini kita mau bikin minuman sehat, penghilang batuk, peluruh dahak, full vitamin C. Oke, ini nanti bahan-bahannya. Bahan-bahannya ini jahe yang sudah kita geprek seukuran 3 ibu jari. Tambahkan dengan kencur yang juga sudah kita geprek seukuran 1 ibu jari. Nah, ini nanti kita rebus sampai mendidih sehingga zat yang ada di jahe dan kencur keluar. Oke, Pak, jangan lupa subscribe ya Bun ya. Untuk apinya ukuran sedang ya, biar zatnya cukup banyak yang keluar. Ini dia sudah mendidih, kita biarkan proses mendidihnya ini sampai dengan ekstrak atau zat yang ada di kencur dan jahe ini keluar. Kita tunggu 10 menit. Setelah itu kita matikan api dan kita diamkan sampai hangat. Oke, sudah cukup, apinya kita matikan dan ini kita diamkan dulu sampai dengan suhunya turun menjadi hangat dan nanti siap kita sajikan. Kita tambahkan nanti dengan jeruk nipis, air jeruk nipis. Oke. Nah, ini jeruk nipis mau kita potong dan kita peras airnya. Kita potong melintang ya. Nah, jeruk nipis yang sudah kita potong melintang kita peras biar airnya keluar. Nanti baru kita tambahkan dengan air rebusan jahe dan kencur yang sudah hangat. Oke. Untuk ukuran 1 gelas besar ini kita peras cukup setengah jeruk nipis yang ukuran besar. Oke, ini rebusan air jahe dan kencur kita masukkan. Kita tuangkan ke gelas. Terakhir untuk pemanisnya kita gunakan madu, 2 sendok makan. Atau bisa diganti dengan gula aren. Oke, inilah hasilnya. Kita nikmati minuman penghilang dahak, peluruh dahak, penghilang batuk yang penuh dengan vitamin C. Oke, selamat mencoba. Wassalamualaikum.